Чайғыда хайдағ ла тоғыстар иділбинче, чолларны даа пӱдірерге паза тыхтирға кӱстенчелер чылығ туста. Республикада аның хоостыра пу чыл кӧп пӧгіннер турғызылған. Прай даа город-аймахтарда сағам хайынчалар чол пӱдірігҷілері. Пии аймаандағы Маткечік аал чуртағҷыларының сорынызы даа чуртасха киріл сыхты. Пу наада аал аразындағы чоллар тыхтал сыххан. Грейдер алнындағы чылларда аалзар кірҷеңӧк, че мындағ тоғыстарны хаҷанох кӧрбеен орындағы чон. Маткечік суғ хастада орных парған аал. Ағбанның сині кӧдірілібіссе, чир алтындағы суғлар даа сых килче. Сас чирде чоллар табырах сайбалча. Аннаңар часхы кӱскӱде чазағ ниик машиналығ даа чӧрчеткен улусха уғаа сидік полыбысча. Аны сходта прайғы кӧдіргебіс, ол чол чтоб тыхталған. А то тігде палалар килзе, машиналар килзе, легковойлар пірдее ишт полбинча. А ниме тіп. А мында ам итчеткенде чахсы полар, чахсы ит салза. Тігі улица пасталчатса, анда пістің хомай полған, прай оймах соғылы полған, наңмыр чаап парза, палғас пол парза, машиналар легковой вообще иште дее чох полған. А пу кизектің пістің мында вроде ничего полған. Чол пӱдірігҷілері чапчаң хайынчалар, илееде орамаларда сай орыл парған. Харах кӧзіне иділчеткен тоғыс ӧріндірче, олох туста аал чуртағҷыларын пір сурығ сағыссыратча. Сай ӱстӱне хайынның ох тазы орылар ба? Пу сайларның ӱстӱнзер анда чол полған урыбызарға. Если урыбыссалар, хайда даа мағат пол парча, пазох мында чол. Тағдаң алчалар аны. Я, аны тігі ол чады-чады рассыпаться пол парча пу природаға. Наңмыр, соох, чылыға. Аны ол иди тырыспа чіли пол парча ол. И накатывается. Анаң наңмырда чағза, уже ары-пеері парбинча ол. А машинаға тың чапсынминча ол. Телектеріне. И халча ол. И ол чол пик тың пол парча. Хайынның ох тазы пу чылда прай ла орамаларда орылбас. Че ол тоғыс пазағы чылларда толдырылар, таныхтаан аал чӧбінің пазы Елена Корнева. Сағамғы тоғыстарға чол чыындызынаң 800 муң салковай позыдылған. Маткечіктегі чолларны от айа тоозылғанҷа тыхтабызарға киректер.